Ces niam txiv tuag tas ces muab niam txis rau yawg Ntxoov Khwb. Ces kuv niam tsis nyiam ces kuv niam cia khiav ces muab nrauj ces kuv yeej mus los raws dab Vam Tsheeb lawv ces yeej los ua ntsuag laus li thiab mas. Los raws lawv ces yeej yog thaum dab Vam Tsheeb yeej muaj ces thiab niag phauj Vam tod nkawd yeej muaj thiab nkawd siab ntev ntev ne. Ces cov niag me nyuam ntsuag nkawd cov niag muam ces los raws nkawd tas huv, los raws nkawd tas huv ces lub caij zom mov kuam los mus zom, qhov dab Vam nkawd lub tsu mas tsaws yeej tsis tau li, muab pav pav lub nrab ob leeg tsaws xwb, mov kuam xwb ho. Tsuj ib tom noj. Zaum no tes yog tsis tau taws sim neej nyob li lawv, lawv ho tuag los yuav cia li mus ces kuv niam cia li, kuv niam cia li quav yeeb, ces kuv cia li hlob Cai nkawd tuaj coj kuv ob peb zaug mus thiab os, tab sis thaum ntawd ces yus twb loj thiab os, loj thiab ces yeej tuaj coj ob peb zaug ces kuv pheej tsis nyob thiab, yeej tsis tau loj thiab os. Tsis tau loj no yeej ua kab qhov tias yau me me ua zoo thiab tswb nkawd. Xaws lub tsho, xaws lub tsho rau txiv ntxoov hnav mas lub huab ceeb tsho nws yeej tsis ua li, huab koob caws ob lub tsho tom no caj dab los rau saum no nram no liab ploog xwb. Ces txiv ntxoov thiaj nyob tsis tau, txiv ntxoov thiaj rov qab rau tod. Kuv thiaj khiav rov tod. Peb pab me nyuam ntsuag coob kawg, me nyuam ntsuag nrog dab Vam Nkaj Thaib, Tawj Xam thiab niam Npuag Khwb tus no, nyob nyob ces kuv niam ho haus yeeb ces kuv niam mus yuav yawg Xas Kees ces tshuav kuv xwb ces nyob nyob ces no zaum no txiv Nom Pov ntawd, thaum ntxawm Nom Pov ntawd los yeej zoo kawg thiab na. Ces kuv tiav nyuag me nyuam hluas tsem tsawv ces kuv txawm mus nrog nkawd nyob. Yeej yog ua txiv ntxoov ces yog qhov ntxa tiag ces yeej yog txiv Nom Pov. Ces kuv txawm mus nrog nkawd nyob ces thaum ntawd ces txiv Nom Pov ntawd los thaum ntawd nws yog yos hluas nkauj thiab ces kuv tiav nyuag me nyuam hluas thiab ces niag niam ntxawm wb ua wb hauj lwm, thaum ntawd ua kuv hais lawv ua, thaum ntawd yus yeej tsis nkees thiab los mas thaum ntawd mas niam ntxawm ntawd hlub hlub yus ne. Txiv ntxoov mas tsis lam zoo li zaum no ib zaug li lauj. Thaum hluas lawm mas nws yeej ua thiab ua, yog hluas nkauj mas nws kwv thiaj ntsa yaj txhia txoj kev xwb ho. Tsis zoo li zaum no. Thaum kuv mus ua, kuv tseem hluas ua kuv yuav poj niam tau, kuv mus nyob tim qhov dav, rau kuv hais lawv, kuv ntse kuv cov, no, cov kwv tij uas Vam Yaj lawv cov nram no los cov poj niam los yeej yog kuv mus ua mej koob ho kuv cov neej tsa, kuv cov dab laug cov poj niam los yeej kuv mus ua mej koob tau los ua si ho. Tsis paub zaj los yus yeej lub qhov ncauj tau xwb ne, lub qhov ncauj mus ua tau li xwb ho. Ces kuv thiaj los nrog nkawd nyob ces niag pog niam ntxawm Nom Pov nws hlub hlub kuv ces thiaj li sib nyob sib nyob ces thiaj yuav poj niam. Yuav poj niam ces yeej yog nkawd nta xwb ces xyoo kuv tseem mus nyob qhov dav ces xyoo ntawd ua li kuv hais mas thaum ntawd los niam ntxawm yuav tuag ces niam ntxawm, koj saib niam ntxawm twb tuaj xyuas kuv puag tim qhov dav ne. Tuaj xyuas kuv ces nws hais no rau kuv, nws yog tub, tej zaum xyoo no mas nws tuaj yog nws tuaj thaum tsis tau txog 30. Kuv yeej yuav tim no, thaum kuv tsiv mus qhov dav ntawd twb yog teb chaws, kuv twb muaj ob, thaum kuv tsiv mus qhov dav ces zaum no Nyiaj Phab mus yug tim qhov dav ne, twb muaj ua ib tug ntxhais thiab. Nim no txiv ntxoov nkawd mas yog txhob mus raws ces peb raws peb mas nkawd tsis txom nyem heev li ntawd. Xyoo rov qab los raws tau, thaum peb nyob roob Pus Kheej mas nkawd ua luam ua rov rig qhov txhia chaw neeg muaj xya yim cuaj kaum daim nyiaj li ho. Ces tsis nkawd txom nyem nkawd khiav mus nyob nram zoov na. Ib tug nram zoov ces no ces thaum ces kuv thiaj, niam ntxawm tuaj xyuas kuv ces nws hais tias tub, xyoo no txog 30 mas koj tuaj xyuas kuv na. Kuv cov tub mas yeej hlub koj, hlub kuv tsis npaum koj hlub kuv thiab. Ces koj tuaj xyuas kuv xyoo no mas tej zaum kuv yuav tuag, mas koj tuaj na kom koj pom kuv txoj sia es koj tuaj puag kiag kuv tuag os. Nws hais no rau kuv os. Ces nws los lawm ces txog 30 peb txawm tuaj, peb txawm tuaj ces tuaj txog nws txawm mob tiag thiab no lauj. Tuaj txog ces nws txawm mob ces peb tuaj nyob nyob ces lawv cov, kuv cov dab laug, muaj ob tug nrog kuv tuaj thiab. Ces lawv mus pov koob nab ces tshuav kuv nyob, nyob nyob tau ob hnub pab ces nws ho ib nyuag sawv mus ces nws hais kuv tias, tub, koj mus nrog lawv pov koob nab mas ib hnub saib zoo cas no ces kuv mus pov. Thaum ntawd peb nyob pem uas tom tiaj ncaib os, lawv nyob pem tiaj nqeeb pem no. Ces kuv txawm tias, yog koj kheev ntsis ces kuv mus nrog lawv pov koob nab ib hnub tso, tsam peb yuav mus tsev no ces kuv mus txog tom tiaj qaib ces kuv nyuam qhuav mus txais tau koob nab pov xwb ces lawv twb tuaj caum no. Lawv tuaj caum tias, koj niam mob heev, koj ab tsi rov qab mus no ces kuv tias, yog li ces kuv rov qab mus no. Kuv khiav loo los txog ntua ces kuv los txog ntua ces kuv saib zoj nws twb feej hlo no ces kuv cia los muab nws puag kiag ces nws cia li tuag ne. Tuag raws li nws hais li thiab. Tuag raws li nws hais li. Tsis yog, thaum ntawd mas nws tsis yog lawm, yog no, yog mas yog thaum uas kuv tseem me nyuam hluas uas tseem pheej nrog nws sawv ntxov mus thauj pob kws, wb ob niam tub wb mus thauj pob kws, wb mus sawv wb ntxov mus thauj pob kws rov los ua tshais rau cov me nyuam haus noj tsev noj li ho. Thaud los yeej tsis txom nyem thiab tiag, thaud los ua kuv hais, thaud npuag khwb, npuag khwb tod thiab, npuag khwb niag nyob tim teb chaws Nplog thiab, hlob Ntsuab Lwm peb mas peb yeej ua luam nrov rig qhov chaw chaw, ua luam nyuj luam twm luam npua. Thaum kuv khiav, yog kuv cia khiav thaum ntawd kuv cia los raws hlob Nom thiab koj txiv lawv mas kuv tsis txom nyem, kuv khiav mus nyob rau hauv Moos ne, kuv muaj 13 daim nyiaj ne. Haus yeeb mas mus raws cov neej tsa os. Mus raws neej tsa rau tim qhov dav ces thiaj mus haus yeeb lawm xwb, yav nrog peb nyob no tsis haus. Ces kuv muaj 13 daim nyiaj, ces mus nyob hauv Moos ces ua kuv zaum no niaj hnub no kuv tsis quav ntsej yuav leb yuav dab tsi li, twv txiaj li los, los nyob hauv tsev Sim Looj, niag Sim Looj zaum muag kab xev tod ne, kuv mus nrog Sim Looj nyob, ces Sim Looj muab kuv 13 daim nyiaj ntawd ntxias ntxias wb yuav leb tas 13 daim nyiaj tsis raug ib tug li ne. Yus ruam ruam li, tsis txawm luag ntxias tas li, yog tas 13 daim nyiaj tsis tau ces tsis ntse li yog. Wb thiaj khiav mus raws kuv yawm txiv lawv rau qhov dav ne, ces wb mam mus yug nyiaj phab rau tim qhov dav. Kuv no kuv yeej hais qhov tshab ntag, kuv laus li no, txij hnub no lawm daim nyiaj coj tuav kuv txhais tes kuv yeej tsis pom li na, cuaj daim rau, cuaj daim rau xwb. Yuav ntau 10 daim yeej mob li lawm ces cia li tsis ntau 10 daim li ces muab phob rau xwb. Txij hnub no lawm tod nej cov tub mas txoj kev yuav haus yeeb no mas nyob ntawm nej txiav nej siab na. Kuv haus yeeb mas kuv thiaj piav rau nej. Nej mus pom luag ib tug haus yeeb ntawd mas nej tsis txhob mus ntsauv li na. Nej mus ntsauv ntau mas yeej kawg haus xwb xwb li os. Ntawm yeeb mas nyob ntawm txiav siab, nyob ntawm yus txiav yus siab os. Tau niaj hnub no yus xa ntau pua ntau pua mus rau lawv teb chaws Nplog lawv ua Tswv Nuj thiaj hais rau tuaj 100 ntawd coj mus pov tau ua 8 xeem no. Ua li yus nyob teb chaws Nplog yus twb 10,000 los tuav txhais tes yus twb tsis paub na, yus twb tsis pom li na. Thaum tej me tub me nyuam no los khwv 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 ntxawm nkaus them kiag tus ntawd tas, ho rov qab tseg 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 ntxawm nkaus tus ntawd tseg tseg tsawj nkaus tod ib daim thooj los tuav yus tsis paub li tias. 10 daim ntawd no. Peb cov tau no los yeej yog ua lag ua luam npuag khwb thiab hlob Ntsuab Lwm thiab peb plaub tug kwv tij ces peb pheej ua luam thoob qhov txhia qhov chaw, muaj xav xav yus tsis xav xav. Dua cov laus lawm ces cov hluas xwb lawv txawj khwv lawv noj lawm. Yus muaj los ho xa, tsis muaj los kuj tsis xa. Kuv thiaj tias laus no ces yus thiaj tias tsam no ces cia muaj muab mus noj mus haus lauj no xwb. Tau noj. Yog. Kuv thiaj hnub cem cov laus yuav tau noj. Tau noj hos. Koj tsuas paub tias hnub no koj nyob, koj tsis paub tias tag kis li ntawd tiag yuav ua dab laug Nkaj Txos lawm. Dab Nkaj Txos ces tshuav nyiaj ntau ntau tsis paub mus noj ces pheej noj phem dab phem tuag ces txiv tshuav lawv thiaj tias, koj cov nyiaj kav tsij muab mus noj lauj no ces nws mam xeev ces thaum ntawd ces nws twb mob ces nws noj cov nyiaj tsis tau tag ces nws tuag. Tsis txhawb txhim ces dab laug Nkaj Txos yau ntawd ho nyiag lawm thiab ces tsis tau li. Es txiv Ntxoov koj ne ua cas koj twb mus caum neej tsa ho yog vim li cas koj ho ces rov qab los caum ces. Mus caum ces twb yog mus caum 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 ces zaum no qhov zaj lawv twb hlob tiav lawv paub tab ne, lawv paub tab ces lawv mam noog kuv, tid ces tsis muaj cov kwv tij li ne, ces lawv mam noog, raws txiv Ntxoov Kuam lawv pab nrad os, qhov txheeb txheeb tiag. Ces raws lawv ces twb yog zaum no qhov zaj lawv hlob, lawv twb paub tias yog me nyuam hluas lawm os, ces qhov zaj mam noog kuv hais tias ua li koj cov kwv tij tiag tiag uas yog cov ntawm no tiag tiag los yog cov twg mas? Ces kuv tias kuv cov kwv tij niam txiv plab yug mas tshuav hlob Txooj lawv nyob tim qhov dav, hauv tim uas roob Phuv Khwb, ua zaum no lawv puas tseem nyob? Kuv tias nyob mas, lawv nyob lawv cov tub los coob thiab no ces ob me nyuam txawm tias thaum ntawd los Tswv Nplooj lawv twb los raws peb thiab ces Tswv Nplooj lawv, Tswv Nplooj thiab uas nkawd los raws peb ces uas nim no thaum nkawd txiv los tuag tid mas yeej kuv nta thiab, ces thaum nkawd nyob roob tsawb ne. Thaum ntawd ces ua tsov ua rog ces Toj Tsuab txawm tiab uas, tiab uas nim no Txooj Xab thiab uas nim no Tswv Nplooj thiab ob niam ntawd ces khiav mus roob tsawb kom txhob tau thab ham. Tiav hluas yuav poj niam ho, ob yuav poj niam tas os, ces peb cov ua xwb no. Ces kuv thiaj li coj ob me nyuam, qhov zaj thiaj noog ntawd ces kuv thiaj tias tshuav cov kwv tij niam txiv plab yug tshuav lawv nyob, lawv nyob tim roob Phuv Khwb. Yog li ces rov qab mus raws lawv los mas, yog lawv twb muaj tub ki coob thiab no ces thiaj tias mus los mus mas, txom nyem li no thiab ces mus los mus no ces peb thiaj li, kuv thiaj coj cov me nyuam khiav rov los mus raws koj txiv lawv rau roob Phuv Khwb xwb os. Thaum ntawd ces nws thiaj li ua, kuv thiaj los txog rau nram Nuj Vias, txog rau Nuj Vias ces cas Ntxawm Txooj pom kuv ces Ntxawm quaj quaj tias, tsam no txom nyem ces seb koj yuav yuav peb los koj tsis yuav lauj no. Ces peb twb tsiv los no las as, yog koj yuav no ces yeej nrog koj mus li ntawd, yog koj tsis yuav no mas nim no ua saib koj yuav hais li cas kuv ces yuav xwb mas. Yog li tias ces mus pw tom Nuj Vias tag kis, peb mus pem tsev ntawd ces Ntxawm Ntxoov lawv thiaj li ua khiav nrog kuv pem tsev paus, thaum ntawd txiv ntxoov dab tsi li thiab. Ces lawv khiav los li tias pom txiv ntxoov dab tsi ces lawv thiaj tsis, kuv thiaj tos los rau pem tsev ne. Ces npab ntawd thiaj los nrog peb nyob, tab npab ntawd ces los nyob ces nyob thaum ntawd, nyob ces cia li los nrog peb ua noj rau lub roob Pus Khees ntawd ces thiaj li nrog peb nyob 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 tsis ncaim peb li ces qhua zaj thiaj hlob, me nyuam tub xwb ces qhua zaj thiaj hlob ces ib txhij qhua zaj hlob kiag ces ua txhab los nws ua lawm ho khwv liaj khwv teb los nws tsis txhawj ces ib txhij uas tau noj kiag li uas tsheej neeg, lawv tsev neeg tsheej neeg kiag ib hluas qhua zaj hlob kiag na.